Shit! Aber das Ding funktioniert ja immer noch. Also sorry, die kann ich echt net ab. Weg. Emily retten am Arsch. Schmetterlingseffekt. Oh Gott. Sieht fast aus. Nicht nur fast, das seid ihr. Im Versteck, wartet auf Hannah. Letztes Jahr. Un em Geischt wieder hinnerher, die Sache, ne? So. Also. Chris geht nämlich vora. Jetzt geht's do irgendwo. Come to where the fog is. Okay. Ah, die lassen sich wirklich von so ziemlich allem. Ah! Ah, na. Scheiße, Mann. Das hat mich jetzt grad selber verschreckt. Oh Gott. Aber du hast ihn gesehen, Chris. In echt. Ja, was war das jetzt? Da war irgendwas. Aber wo ist es hin? Das is irgend so Gummipupp oder was, die do jemand hiegestellt hat. Irgend so Hexe-Gummipupp. Weil das hat ja weder Ähnlichkeit mit Sam noch mit Hannah oder Beth gehabt. Okay, das is die Kamera, die de Matt damals gehabt hat, oder? Versteckte Kamera, Hinweis entdeckt. Der Unbekannte. Versteckte Kamera, Fundort Lodge Keller. Eine Videokamera versteckt hinter einigen Kartons. Ulala, okay. Ist das dieser Kerl? Das würde ich vermuten, oder? Ich werd nicht gern beobachtet. Ja, wär schon. Besser? Fick dich ins Knie. Das ist besser. Ja, fühlt man sich e bissel sicherer, ne? Wenn man den Kerl schon net direkt sehe kann. Sieht neuer aus als das ganze andere Zeug. Ein Katalog für Industrieglühbirnen? Was hat der hier verloren? Okay. Für Industrieglühbirnen. Okay. Da. Ach, Originallampe für RB-Projektoren. Lampe mit Gehäuse 96 Watt. Okay, warte mal. Warte mal, halt mal de Gaul a. Leuchtmittelkatalog. Ein Katalog für Spezialleuchtmittel. Die eingekreiste Birne gehört zu einem bestimmten Projektortyp. Originallampe für RB-Projektoren, Lampe mit Gehäuse 96 Watt, durchschnittlich 5000 Stunden. Ja, geiler Scheiß. Das sind wirklich Industriegeräte dann. Okay, Scher. Sollt man vielleicht mitnemme. Net mitrenne, aber zur Verteidigung mitnemme vielleicht. Schmetterlingseffekt. Ja, super. Das is gut. Ich hab jetzt zumindest mal eine Waffe bei mir. Das is gar net mal so schlecht. Gefahr erkannt, Gefahr gebannt. Ashley hat die Schere genommen. Ja. Werd sich zeige, was mer damit machen. Wir sollten net damit renne, das is nur für uns und für andere gefährlich. Aber ja. Ich find, so alles in allem is es net schlecht, dass mer uns verteidige könnten. Was nächstes? Nee, Gebissen kummt noch. Da bin ich immer gespannt. Zurückgelassen, wichtige Entdeckung, das Ergebnis des Chaos. Das klingt irgendwie nach einer wissenschaftlichen Abhandlung aus Warhammer. Was hämmer hier? Bobberkopf. So en räudiger. Gruseliger geht's nicht mehr. Ja. So Spinnemusik. Igitt. Und ja, das is zum nette Kakerlake-Haus worre. Is do de Chris wieder? Okay. Wir rennen episch gegen die Wand. Alles klar. Das war dramatischer Soundtrack, Ashley. Ah, Gott. Die hän doch alle gewisst, was se sich do eigelost hän. Die hän sich immerhin für Until Dawn beworbe, also bitte. Ein anderer Raum dahinter. Der ist riesig. Jo, so wie der Klapper. Nicht weitergehen. Naja, zurück kannsch jetzt aa nimmi, oder? Totem, Totem, Totem. Totem, Totem, Totem. Nö. Ich möcht hier endlich wieder Totem finne. Wenn ma schon mal davon sprechen, boing, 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 boing. Ich mag nur mal ganz gern irgendwas wisse. Der Chris hat ma hier nochmal mit einer Waffe, ne? Der se weglegt. Okay. Ja, das hatten ma schon, genau. Immer noch absolut uschlüssig, zu wem des gehört. Irgendjemand, der do hochkraxelt beim Mühlrad. Ja, das hat ma schon. Das hat ma ach schon. Das hämmer verhinnert, glaub ich. De Michel, der sich azündt. Ja, irgendjemand, der hochgezoge und gezwitschert wird. Ah, na. Wahrscheinlich einer von denne Kreature, die ma aus em Sanatorium geseh hän, von denne Wendigo-Warg, die im Matt, ja, wege die Jacke, Matt de Schädel zertrümmern kann. Das heißt, der is ach noch net ganz außer Gefahr. Die Emily könnt verbrenne. Naja, wenn se den Sturz in de Tod überlebt hat. Okay, das hatten ma ach schon. Die Ashley, die von dem Psychopath niedergeknüppelt wird, das hatten ma ach schon. Die Jessica, die irgendwo in de Mine uffwacht. De Matt, der irgendwo drauße wartet. Okay. Und die Ashley, die de Chris reilosst. Okay, das sin die einzigste, die derzeit von Relevanz sin. Okay, es wird echt immer psychopathischer und kaputter, je tiefer ma do runnergeht. In aller Welt sind wir hier? Im Keller. Soll das ein Witz sein? Oder in einem Gästehaus oder sowas. Das ist ein komplett anderes Hotel. Ich hatte keine Ahnung davon. Irgendein kaputtes unneres Gästehaus oder sowas, ne? Totem, Totem, Totem. Und überall schwirren ach noch Eiskristalle rum. Ist das von der Sam? Was ist das? Sams Armband. Ja. Und sie nimmt dieses Ding nie ab. Ja. Mit ihr hab ich mich do unne versteckelt, ne? Schnell. Dann e Spritzel ins Hälsel kriegt und dann, ja, war das leider weg. Ja, scheiße war's. Ich könnt immer noch kotze dodefür, dass ich net hab stillhalte könne. Ich glaube, ich halte das nicht mehr aus. Ja, ich hab mein Limit auch erreicht. Ich hab doch nur versucht zu vergessen, dass letztes Jahr je passiert ist und... Ehrlich gesagt, ich weiß nicht, was Hannah sich gedacht hat. Ja, tja. Du weißt, wie das ist, wenn man sich in jemanden verknallt. Toll. Also im Grunde sagst du, wir hätten eine verletzliche Freundin in eine schlimme Situation gebracht und deshalb konnte sie gar nicht anders als weglaufen. Hannah hat überreagiert. Wir haben sie blamiert. Wenn du's wärst, meinst du nicht, du wärst auch weggerannt? Ich meine, wer lässt sich gern verarschen? Mich verarscht hier niemand. Na ja. Du. Was? Chris, wir haben sie voll lächerlich gemacht. Vor all ihren Freunden und ihrem Schwarm. Ja. Kann man jemandem noch was Schlimmeres antun? Seh ich ähnlich, ja. Das war schon ziemlich eklig. Status-Update. Ich weeß net mit wem. Okay, sie is hilfsbereiter worre und zum Chris etwas mehr, glaub ich, wieder. Okay. Alles klar. Ja, gege die Ashley hab ich ja eigentlich ach nix, muss ich sage. Sie is etwas naiv, ja, und etwas so typisches verpeiltes Dummche, aber generell ach wirklich net bösartig oder so. Also gege die hab ich eigentlich jetzt wirklich nix. Sie is für mich en, ja, normaler Teenie eigentlich, ne? Nix Negatives und nix Positives. Nein, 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 do hinne hat was geblitzt. Weißt du was? Nein. Ash. Nein, ich hab genug. Ich werde nicht noch tiefer reingehen in diesen Albtraum, Chris. Ashley, ich verstehe dich, okay? Ich hab wirklich auch echt Angst. Aber falls Sam da unten ganz allein mit einem Psycho ist und wir abhauen, dann könnten wir sie auch gleich selbst umbringen. Okay, er hat ja recht. Gott verdammt. Ashley, na los. Wieso hast du immer recht? Ich hab nicht immer recht. Tja, wo du recht hast, hast du recht. Ich will nicht recht haben. Ich will hier Nein. weg. Ja. Erst finden wir Sam. Da is er zumindest auch mal ehrlich, ne? Status-Update. Okay, super. Also mir können immer noch spiele, weil ich wollt jetzt net in einer Sequenz runnerhaste, weil do liegt noch was. Werd wieder en Hinweis sei, ne? Okay, Hinweis. Gefälschte Zeitungen. Gefälschte Zeitungen? Absender Quality Copy Limited oder was? Keine Ahnung. 2100 Clark Avenue SW, Edmonton, Alberta. T6N 8J5. Okay, bei was gehört das hie? Der Unbekannte. Ein Stapel alter Zeitungen mit einem Bericht über Blackwood Pines. Der Poststempel deutet aber darauf hin, dass sie vor kurzem gedruckt wurden. Ach. Janitor convicted. Okay. Okay, also das mit dem Hausmeeschter is wohl falsch gewese. Ha. Okay, ja, krasser Scheiß mal wieder. Das war en interessanter Hieweis. Bin mal gespannt, wann mir wieder die nächste 1952 Hieweise kriegen. Die find ich ach immer saugeil. Und immerhin bildet das ja die Hintergrundgeschichte zu Until Dawn, ne? So, jetzt gehn mer do nochmal runner. Pop, pop. Wird immer etwas uagenehmer von Stockwerk zu Stockwerk, wo mer... Nein, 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 nein. Net drüber latsche. Und Chris mag ich jetzt ach noch net rette. Ich mag mich hier erscht mal kurz umgucksle. Okay, do is nix. Dann kann mer mit dem Chris redde. Chris, ich hab echt kein gutes Gefühl bei der Sache hier. Was meinst du? Es passt nicht zusammen. Was passt nicht zusammen? Alles davon. Der Psycho, all das verrückte Zeug, das hier abgeht. Ich hab das Gefühl, wir übersehen etwas. Sowas wie der gemeinsame Nenner. Ah, ich weiß, was du meinst, aber ich meine, wer weiß, was das ist. Ja, du hast ja recht. Gibt em eigentlich nur noch recht mittlerweile. Okay, was hämmer dann do noch? Ei, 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 ei. Okay, mir können nirgendswo annerscht hie, das heeßt do rei. Oh. Hoppala. Was is das? Batterie, ne? TV Lights, Hinweis entdeckt, Batterien und Timer. Mhm. Das gehört ach zu der Fremde, nemm ich an, ne? Batterien, Schalter und Timer, die alle miteinander verkabelt sind. Jemand scheint damit Elektrogeräte per Fernsteuerung kontrolliert zu haben. Ja, so wie der Fernseher, wo mer doch gesehe hän, wo dann die Fratzen aufgetaucht sind. Okay. Interessant. Ih. Folterbank oder was mit lustigem Dummy owwe dra gschnallt. Do geht's net weiter. Eieieiei. Was jetzt wohl noch alles Kaputtes kommt, ich bin echt gespannt. Mhm. Natürlich, mir laufen dem voll in die Falle rein, ne? Mir laufen dem Typ so richtig in die Falle rein, hab ich das Gefühl. Und ja, das is der lustige Jigsaw-Folterkeller. Oh ja. Hinweis entdeckt, Haken und Ketten. Haken, Haken, Ketten, Ketten. Blutige Haken und Ketten, das sieht nach Schlachthauszubehör aus. Und wieder verdichtet sich die Theorie von Sam, dem Schlachter. Glaubst du, all dieses Zeug ist seins? Wenn die Washingtons nicht irgendwelchen schrägen Hobbys gefrönt haben, dann ja, wahrscheinlich. Okay, das war tatsächlich mal ausnahmsweise wieder witzig. Jetzt versteh ich ach dann wieder, warum der dann so... Oh, hier von der Kreissäge, wo der Josh mit zersägt worre is. Jetzt versteh ich ach, warum der dann wieder als witzig bezeichnet wurd. Wenn er dann solche Kommentare als mal eiwirft, is wirklich ganz unterhaltsam. Das sind doch Bilder von alle, oder? Die ganze Teenies hier. Hopp, ich seh's doch. Ham. Ach Mensch. Hopp, ich hab's doch gesehe. So blinkt's doch. Eindeutig. So. Das sind wir. Ja. Hinweis entdeckt, Fotos von Freunden. Auch wieder bei der Unbekannte. Ah, altes Hotel, okay. Fotos, die mit einem Teleobjektiv aufgenommen wurden. Der Psychopath hat eine lange Zeit auf der Lauer gelegen. Abgebildet sind Sam. Was ist das, eine verdammte Todesliste? Gott! Abgelistet waren, nochmal gucke. Sam, Mike, Josh, seh ich jetzt net so wirklich. Ich müsst nochmal dra gucke. Nicht gut. Okay. Sam, Mike, Josh, Ashley, Chris und Emily. Und Emily anscheinend noch schlimmer als alle annere. Zu Recht. Okay, was hämmer do? Ich weeß net, irgendwie tät ich mer schon wünsche, dass er tot is. Noch e Schwein. Oh nein, das kann doch nicht wahr sein. Ah, ekelhaft. Das ist nicht zum Essen da. Warum ist sowas hier? Das ist ja wie in einem Horrorfilm hier drin. Hinweis entdeckt, totes Schwein. Ein Schweinekadaver, der von der Decke hängt, der wurde vor kurzem ausgeweidet. Naja, wenn man isst, is ja net verkehrt. Aber Schwein einfach so umzubringe, ohne es dann zu verwerte, das is sinnlos. Das is sinnlos und ekelhaft. Also wenn man e Schwein schon tötet, dann sollt man's ach entsprechend wirklich ausschlachte und alles von dem Tier verbrauche, was geht, und verwende, was geht. Sonst wär das unnötig. Und ich mag's net, wenn Tiere unnötig sterben. Was hämmer do noch? Nix. Nix. Do geht's wahrscheinlich net weiter, ne? Ich probier's einfach mal. Probiere mer mal mein Glück. Und... Aha. Ah, do is en Projektor. Ach komm, gehn mer jetzt einfach mal rei. Könnte in der Story weiterführe, könnte aber auch optional sei. Do bin ich mer net sicher grad. Zack. Hallo? Oh mein Gott. Echt unfassbar, dass du das wirklich getan hast. Und? Chris, das ist vom letzten Jahr. Ein kleines bisschen. Komm schon. Ja, das Dummer Streich. Ah, das ist irgendwie unangenehm, oder? Ja. Das gibt's auch noch auf Video. Sie ist da so. So, was? Sie ist so aufgeregt und lebendig. Sie hat keine Ahnung. Es tut mir echt sehr leid. Oh, Scheiße. Es war einfach nur assi von denne. Du warst damals wirklich begeistert davon. Ich fühl mich so mies. Das ist grauenvoll. Ich fühl mich so mies. Scheint dir Spaß gemacht zu haben. Das ist doch das Schlimmste, oder nicht? Ja. Wir haben einfach nur Spaß gemacht. Es sollte doch lustig sein. Ja, sehr. Ich will dieses Video nie wieder sehen. Ja. Lustig, lustig, tralalala. Sehr lustig. Nein. Ich hass sowas. Chris, Chris, Chris. Alter, ich hass sowas. Was ist denn hier los? Ash, Ash, ganz ruhig, okay? Ich will das nicht hin. Geister und die Videos und jede Sekunde fliegt hier was rum. Jetzt komm runter, hör mir doch einfach mal zu. Komm runter? Wie soll ich das tun, Chris? Ich flippe gerade aus. Da zieht nur jemand seine Spielchen mit uns ab. Denk mal nach. Geister benutzen keine Kameras, sie spielen keine Spielchen. Wer sollte es sonst gewesen sein? Ernsthaft? Sag mir das! Was weiß denn ich? Vielleicht derselbe wie eben im Schuppen. Vorhin mit Josh. Ja, klar. Derselbe Typ, der vielleicht auch Sam hat. Genau jetzt. Vielleicht hast du recht. Ich wünschte lieber nicht. Er is ehrlich, ja. Status-Update. Hilfsbereitschaft und Tapferkeit is hoch. Witzigkeit und Romantik is runner, aber dafür mit Chris ziemlich gut, wie's aussieht, ne? Kann man das irgendwie awähle beim Beziehungsstatus? Nee. Okay. Aber mit Chris scheinen mer uns jetzt extrem gut zu verstehen. Das is gar net mal so verkehrt. Der wirkt immer menschlicher. So ekelhaft, wie der am Anfang ach war mit seiner geschmacklose Scherze, mit Erschrecke und so weiter. Desto mehr scheint ihn die Sache mit dem Josh mal e bissel Demut gelehrt zu haben. Und ja, er scheint interessanter zu werre als Charakter. Aber aa net wirklich interessant, nur interessanter in seinem uninteressanten Status. Und so Bilder oder so Videos, wo irgendwas zu sehe is für lange Zeit und dann kommt irgend so Fratze, die schreit, ich, oh, zum Glück habt ihr mich per Facecam net gesehe, ich bin zusammegezuckt und ich hab Gänsehaut gekriegt von der Fingerspitze über die Ärm, de Nacke hoch bis zum Kopp owwe, bis zum Scheitel. Ich hass es wie die Pescht, so Schocker-Videos. Das is das Allerschlimmste, was man mir antue kann. Vor allem, wenn dann noch die Fratze, die schreit, das Mädel aus Der Exorzist is, dann krieg ich en Herzstillstand. Das hat emol einer mit mir gemacht. Und ohne Scheiß, ich hab vor 2 Sekunde gespürt, wie mein Herz nimmi schlägt. Also das is das Allerschlimmste, was man mir antue kann. Deswege so Dinger wie das oder das Schocker-Video, das fand ich jetzt ach, oh, sehr uangenehm, wirklich. Das hat mich ach echt erschrocke. Oh Mist. Sieh dir das an. Blut? Vielleicht von Sam. Vielleicht auch vom Schwein. Okay, mal sehen, ob ich das aufkriege. Ja, ich hab's, aber verdammt, ist das Ding schwer. Vorsichtig. Jetzt komm schon durch, Ash. Ich kann sie nicht halten. Ah, komm schon. Chris! Was? Ich glaube, ich hab Sam gesehen. Ash, bist du sicher? Ich weiß nicht, aber komm, wir sollten nachsehen. Nee, das ist eher der Psychopath. Also, wer immer hier auch blutet, ist hier durchgekommen, okay? Deshalb müssen wir uns beeilen. Los! Chris, folgen. Wir bleiben zusammen. Oh, okay. Schmetterlingseffekt. Ich komme. Wir bleiben zusammen, wir trennen uns hier net. Gott sei Dank. Schmetterlingseffekt, Aktualisierung. Ich weeß, gleich kommt irgend so hässliche Maske, aber wir bleiben hier. Ashley ist Chris gefolgt. Ashley sah nicht, wer in der Werkstatt war. Ich glaub aber, das war der Psychopath. Das wegen der schwarze Hoor und so und wegen der breite Statur. Ich dachte schon, man könnte festsprechen. Na komm. Aber es is besser und gschickter, find ich, wenn mer zusammebleiben. Wir sollten uns in dere ekelhafte Situation never ever trenne, sonst hat der andere Typ hier echt leichtes Spiel. Bop, bop. Generator. Wozu braucht hier jemand eine Kühlanlage? Ah, Kühlanlage. Es ist eiskalt. Gott allein weiß, was bei denen im Kopf vorgeht, Ash. Ja. Okay. Mit der könne mer net interagiere. Oh, jetzt kommt gleich der Clownsen. Hör uff. Okay. Ja. Schmetterlingseffekt, Aktualisierung. Zusammenbleiben. Chris und Ashley fanden eine Puppe mit Sams Kleidern. Ja, die hat er ja geklaut. Krank. Das ist total krank. Dieser Psycho war also hier unten, ganz sicher. Glaubst du, er ist immer noch hier? Ich hoffe nicht. Was soll dieses Ding überhaupt hier? Das würde ich auch gerne wissen. Und überall so ausgeweidete Schweine, also einer kann das unmöglich allee esse. Mann, es tut mir echt leid, wenn dann die arme Schweine do für dem seinen beschissene Racheplan oder was dann sterbe müsse. Arme Schweine. Im wahrsten Sinne des Wortes. Oh. Sam? Okay, die Sam is in hörbarer Nähe. Un was hämmer do newe? Nur Wand, okay. Un Dreck. Na gut, do is noch was, oder? Könne mer noch irgendwas verwende? Oh, Chris. Oh nein. Is se do? Hallo? Sam? Ja, sie is do. Okay. Lebt se noch? Okay. Chris, ist sie tot? Oh, bitte nicht. Sie ist nicht tot. Schmetterlingseffekt-Aktualisierung. Noch. Sie atmet noch. Okay. Fliehen oder verstecken? Chris und Ashley fanden Sam. Okay. Was zur Hölle hat sie? Sie ist bewusstlos. Oh, oh, oh nein, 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 das ist übel, ganz übel. Wir müssen sie hier rausschaffen. Oh, Chris! Oh, shit! Schere, Schere. Nein, geh weg! Bleib mir gefälligst vom Leib! Schere. Nein, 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 nein! Dir zeig ich's! Oh oh. Dir zeig ich's! Schmetterlingseffekt-Aktualisierung. Scheiße, das war das, was mer in Gefahr Totem gesehe hän. Scheiße. Scheiße. Das war das, was mer in Gefahr Totem gesehe hän. Ashley hat auf den Psycho eingestochen. Der Psycho verpasst der Ashley ein Veilchen. Oh, verdammt. Okay, das wird Folge habe, wenn se die ganze Zeit mit dem blaue Aach rumrennt. Verdammter Mist. Oh, shit. Oh, Mist. Ash? Ash! Oh, Scheiße, Ash, was hat er mit dir gemacht? Er hat mich geschlagen. Das sieht echt übel aus. Mach den Wichser sowas von fertig. Das macht ma ach net, man schlägt kä Fraue. Das ist er. Nein, Chris. Das ist der Typ, der Josh umgebracht hat. Oh Gott, nein. Ah. Du perverses Stück Scheiße! Monster! Zieh dich um, wir werden sterben, Chris. Ich will noch nicht. Okay. Niemand wird hier. Pistole. Ich wollte dir nur sagen. Jetzt kommt wieder das aus dem Totem. Es ist so unfair. Ah. Was? Mir was sagen? Chris, es ist zu spät. Chris, was soll das bringen? Hör auf! Sag's! Wir reden immer drum herum. Und jetzt, ich mein, wir haben so viel Zeit verschwendet. Nichts davon war verschwendet. Ja, komm, jetzt sag schon, wie du einen empfindest. Ich hätte meine Zeit nie anders verbringen wollen. Was meinst du damit, Chris? Ich liebe dich. Ich hätte sagen sollen, was ich fühle. Chris. Ashley, ich schwöre, wenn wir hier rauskommen. Och Mann. Ashley, ich hol dich hier raus. Kranken Drecksau. Oh, hallo, meine kleinen Versuchskaninchen. Oh, Scheiße. Chris. Hab keine Angst. Oh, das solltest du auch, Ash. Denn hier kommt der Clou. Chris hat schon eine tödliche Entscheidung getroffen. Und die nächste wartet schon auf ihn. Chris, du kannst die Waffe da vor dir nehmen und Ashley erschießen. Oder du erschießt dich selbst. Boah. Wer übrig bleibt, darf leben. Nur du entscheidest. Sei doch nicht albern, Chris. Chris, altes Hotel, 3:11 Uhr. Ach, Scheiße. Warte, halt! Das darfst du nicht, Chris. Bitte nimm mich. Du hast mich schon mal gerettet. Lass mich dieses Mal entscheiden. Lass mich dieses Mal dich retten. Nee, ich bleib dabei. Wenn ich noch eins in meinem Leben tun kann, lass mich das tun. Mann, wenn er se wirklich liebt, dann opfert er sich ja für sei Frau. Oh Gott. Ja, es tut mir leid, ich wähl de Chris. Es soll sich für die Ashley ach lohne, dass ich se beim erschte Mal gerettet hab. Scheiße. Schmetterlingseffekt. Diesmal bist du zu weit gegangen. Siehst du das nicht? Hä? Ups. Siehst du nicht, dass dieser Folterporno zu weit gegangen ist? Hä? Okay. Also, was gibt dir das Recht, hier Gott mit diesen Leuten zu spielen? Was macht dich zu was Besonderem? Hä? Okay, krass. Ja, der Psychopath war Patient beim Doktor Hill und net de Josh. Du bist krank. Ein krankes Schwein! Schä, dass man das jetzt ach nochmal von einem Profi gehört hat. Also, was zur Hölle hast du ihnen angetan? Hä? Was zur Hölle hast du ihnen getan? Wir sehen net, was mit dem Chris passiert jetzt. Psychopath! Boah. Geil. Jetzt wird's richtig cool. Wow, das ist schräg. Hey! Leute, kommt schon! Ah! Hallo? Sam? Oh Gott! Chris, nur du entscheidest. Zum Glück, wir brauchen Hilfe, bitte! Zum Teufel! Nein! Emily! Die muss net schreie, um die is net schad. Shit. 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 Okay, sieben. Siebtens, Gewalt. 4 Stunden bis zum Morgen. Wir spielen wieder Sam. Sam, wach auf. Ach. Mike, bist du das? De Mike is zu ihr kumme. Sam, Washington Lodge Keller. Komm hierher. Ja, cool. Und des, ihr liebe Leit, mache mer morje wieder. Und ihr seht gleich wieder, was morje passiert beim nächschte Mol. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee. Hey. Gott, siehst du schlimm aus. Da, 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 da.